Аўтаматы, пісталеты, шэраг выстралаў. Усё як на вайне, але галоўнае, патроны пластмасавыя. І гэта ўсяго толькі гульня. Штогод арганізатары прыдумляюць цікавы сцэнарый з новаўвядзеннямі. Мы открываем сейчас новый для себя формат игры. До этого мы никогда не организовывали на воде. Сейчас у нас происходит высадка с лодок. Преодолеваем препятствия водные, как на лодках, так и на технике. У гульні прынялі ўдзел два бакі — «Струменя» і «Альянс». Задача першых — перабрацца на другі бераг, захапіць і ўтрымаць плацдарм на ім. Мэта праціўніка — перашкодзіць гэтай пераправе. Сёлета сабралася каля 80 гульцоў з усёй вобласці, таксама Мінска і Оршы. Страйкбол – это как бы такое очень хорошее и мощное мужское хобби. Вот, он как бы как развивает как физические данные, вот, ну, физически двигаешься. Еще это как и общение очень хорошее. Первая игра была очень динамичной, настроение было супер, получил такой заряд эмоций, который в своей жизни я раньше не получал. Это хорошая положительная такая разгрузка, если стресс или что-то, это очень помогает. К тому же это здоровый образ жизни. У выніку гульня скончылася перамогай «Струмені». Ганна Буйкевіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».